Afosin, egeno kibadi. Afosin, afio kibadi. Matino, Jesus ane jade. Kokola, afisikade. Egeno kibadi. Afosin, afio kibadi. Matino, Jesus ane jade. Kokola, afisikade. Motichi batantino vaduwi amu anno hito keshitini. Anninkenna motichinke massami heko. Ethio Agape maganu kalit intalloni. Making friends for God, the joy of sharing in his mission. Itao sasu aganiti intallo. Maganuho jalla kalaka, wem jalla maganuho abba. Isi sokkan shora beekate hagire yanno sasu agani befichini. Maganu kalit intalla sakula malawa hanafanke arginai. Motichu fajoi techulainki intallo pastor bayene barasi uleo matneshin komo. Maganu balante maassamio hekko. Techut intallo lainkite butichi annohu. Win some witnesses. The power of personal testimony. Lubua keltao, lubua Yesusiwa kolte abbitao. Parchuba. Messi. Hesho Messi. Satnoi dogo. Bekate. Wolka itautena. Maganu tenet intallunk giddono maassawan kitamanemo. Supisi maassamio hekko. Batantino yoduwa. Gobbanke. Karkarinke. Numuwanu henna mawete wadaninke giddonoho. Maganu dagankera, gobbankera, kere abbo. Addi qarrinni battare mulinsai hoggeda dilliti overa. Maganu sheshfante konsta. Xaano usuru aananoorraa addi qarri giddonoorraa maganu danchummaa abbaa gede paasterileo umi huuccattunke giddo ledoi huucci'neemmo techo xiinxallono maganu addi assimaassawanke gede paaster Beyyene Barraasihu huuccattu assawanke baalunku huucci'no. Mootichankenna annanke xaanoten saatei ate maganinke bashinkemo assottonke raadanchu coye baalaho atootikkira agaroshikira kaa'lakkira baalate mooticha'ya ate maganonke galattineemmo tamittenni gamba noommohu ati kaa'litennati yannawiteennankeeti keeraanchimmaa witeennankeeti qaalekkina baadan ditaw ille surro witeennankeeti baalukkiyo atenniti galatu kuweenyu ayrinyate maganinke rakko mooticha yaanna'ya qaalekki fanneemote wodaninke ille ati fani ninke kaale konne fanseemmore naate kaa'linke gobbanke rakkeere mittimmaattora xaano dende hucci'neemmohe kaayino dambalanna qarra baala ati sammi asfattora gashshitaare ragenno attora daganke mereero mittimmanna baxille batisattora hucci'neemmohe gobbanke ate maganinke anga worreemmo Sidaama addi assine ikkaino daafira galattineemmohe xaano addi assite daganke maasirattora keeraanchimmaattora baxille manninke mereero batisattora mittimma batisattora sumuye daga ke kaa'laa gede ate maganono huuccirate mittimma hasiisaa keero hasiisaa
qachinke qarqarinke keruiha la rare machishinannikia tonotonansho machishinannikia ma ni diu javidi airsawa mannu mimitoha airse keru hera gobbakita gede gobbanki attota kita gede wiccinemo udiddi ore do shattora widita gandi do fiattora obbiore kaytattora karantiore ka'lattora wiccinemo tenne anna ate maganin kirata intonemo modichin Jesus Christus amen. Pastor maganu batsemasevo he batantino erodua wanainu monte gedetecho rosi lain kirosoti lubua Jesus wa kolte abitao keltao farchwa yanno beticho afidio techwa kummesin karamiohu soqamanote matafia polisho sholena lemoti aniniti ሐዋርያት ሥራ 4:20 ወይም Acts 4:20 ingilizete amaruna sidamu afini latne kanne xiinxalloon kewidira hinge neemmo hekkawyate. Greetings brothers and sisters, this is from Ethio Agape Bible Study. We thank God last week we started a brand new study on making friends for God, the joy of sharing in his mission. We hope you got this study material. If not, hard copy then online. It is available for free, as well as the studies are available in several languages, English being one. So please find these studies and join us as we study the Word of God. In lesson 2, the title says, Win Some Witnesses, the power of personal testimony. Today's memory text is taken from the book of Acts, chapter 4, verse 20. I read from the New King James Version. For we cannot but speak the things which we have seen and heard. Brothers and sisters, please join our studies from Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, or several other media outlets in English and many other languages. Hope Channel Ethiopia is broadcasting Amharic studies, Fan Oromo and Tigrinya, and we hope other studies will also be available shortly at Ethio Agape or other ways as well. We also would like to encourage you, for those who speak Amharic, Yetenbit Kal Ministry, Washington, D.C. Ethiopian Adventist Church, and Kansas City Ethiopian Adventist Church. They are broadcasting Amharic studies in various formats. You can find all this in their social media, as well as some on the television and the radio as well. God bless you. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ ሁለተኛ ትምህርት ይዘን ቀርበናል። ነፍሳትን ለክርስቶስ የሚያሸንፍ ምስክርነት፣ የግል ምስክርነት፣ የግል ልምድን ማካፈል ኃይል የሚል ጥናት ነው ዛሬ የምናደርገው። እግዚአብሔር ቢፈቅድ ፓስተር በየነ ባራሳ ጋር በሲዳምኛ ጥናታችን የሚቀጥል ይሆናል። ነገር ግን በእንግሊዝኛ፣ አማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ እንዲሁም ሌሎች የዓለማችን ቋንቋዎች እነዚሁ ጥናቶች በጽሁፍ በቪዲዮ እና በተለያዩ መንገዶች የሚቀርቡ ስለሆነ መጀመሪያና መጨረሻ ላይ ከምንጠቁማቸው አድራሻዎች እያገኛችሁ እንድትሰሙ እንድትካፈሉ ብትችሉ ደግሞ አብራችሁን እንድታገለግሉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 4 ቁጥር 20 እኛስ ያየነውንና የሰማነውን ከመናገር ዝም ማለት አንችልም አሏቸው ይላል። የተወደዳችሁ ወገኖች እግዚአብሔርን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ለሀገራችን መጸለያችን ምንችለውን ሁሉ ማድረጋችን ይቀጥላል።
ከበድ ያሉ ዜናዎችን እየሰማን ያለንበት ሁኔታ ነው ያለው። እግዚአብሔር እንዲረዳን ሁላችንም ባለንበት እንጸልይ፣ የምንችለውንም እናድርግ። Waxanti duwwa xiinxalloon kee Sidaamaa fi inni sunfee mo'annaa baay'inoo immoo xaa qummeessaan kee Sidaamaa fi inni la'nee immoo suqqamaa isinitti loosoo foolishoo shoolennaa lemooti aanaa maganuu qaalitti goyaa'u. Ninke kaayinni macciishshinoo moha ceebatenni sammiyaa didaandiinee immoo witunsaa yaa'u. Inni aanaa adda addiitiin taa'mootii paaster bayyana bakka isee huna paaster tenne lama lagiddoo onte kitaao taa'mootii tenne xiinxalote borronke aanaa nootina atteeti ata bakka isee muhehu maganuu qaalee akku qarqarra yaannohaa kaayisattoon keeyate. Umihu unlikely witnesses labbaa'okki agarreekki farciraano wayim farcoo itata Matthew kaisattonke like you proclaiming the risen Christ veote kaio Christosa lallawa itao hedo kaisattonke so fellow changed lives make a difference so vantio hesho badoshi abitao sovo abitao itata kaisattonke sharing our experience uminke sa'noommo doogo uminke heeshsho aana la'noommo richo koye beeqqaa yitawtanna gumuloteno the power of a personal testimony meessi heeshsho giddo noore farcira sa'noe richo beeha noose wolqama geetero maganuu qaaliyaanota haranchuyi qorattonke. Umita kunni albaanni rosantinokki farco hittote agarronnikki farco ate ana shimare yaate atremmo Marcosi wangela ontikki folisho la'nemote mitticho mancho danat samyo la'nemo gergeefoni yinanni darga shaytaanna dunanti si mancho la'neemmo kuni manchi waammanno waatirahu waammate mannu waamamiyo darga madarama darga tirahu angasino lekkasino sansalatete fekkine usurronni siwote siwiilu siwonni yaate hatte siwo taise huna siwo taisa lekka siwilu ni tusurroniu akwe lekka surre siwilan taisa horo qarrisio manchoti kuni manchi usurrena usramiolcho taise hunaho dudra mullichu hara wajshishe hera manchoti mannu baalu egenneo manchoti na mooticha Yesus Kristosa afiwote isi giddono shaytaani coyno tala'neemmo mooticha Yesus Kristosi hakkoe machararamo mullaraha sansalate tattaite hunaha waammate giddo galaha hakkuy win shaytaane dimitto shaytaanetina lowo shaytaanna duunantinoha hakkoe mancho keere fushsho shaytaanu usurin Akui geden sanni akku manchi shaytaanu surusi dami manchi fayyokyo kaawate dimitta dogo callati fayyimana surresi fayyokyo ayyaname heeshotino fayyokyo mannimatino fayyokyo udre mannalawe haishre mannuledo ofolleo mannuledo kapsamiyo yat akui geden sanni kuni manchi mooticha Yesus Kristosa huuchiro Yesu mooticha ya ateledo hera morafajje ateledo hera tremo huuchiro mooticha Yesus Kristos shi aneledo ridinuna mayino marte minikki mandra ate he shoana ikre ate ana
ikitu sorro marte kulifiti kiranna minikki mandira yeso eno siat akkot kunni albani rosantinokki farcione rosantinokki farci akkumanci maganu daafira coyraye ayeno hidahudin albatini urrawno follahno din tonne katamati yinae dargino aku tonne katamati nay hude ka police nay hude kaya tonne katamati de ka polizia tonne ate de kaya polizia tonne ate tonne katamati tonnu katami mittene madam shimadu katami mittene madam yo katamaki odafra tonne katamati neti woshina hakko iso genne okkudin machararamu mittu katami giddo ayno genno yaat adde akkiyo dafra chorama hara dafra angale kawsrami hakkiyo da man baalo genno manna wachishe gale ho yaat isno we don't get this our man bannu baalo genno akkuni manchi mare udanosi udre fayyo ikke kere galtini kere ossini yaanni mannulo hasaawawate logesha maala'linayt Ethio wole ho itayat aneti Jesus Christos keranchimma fushino ane ye kulawate ifi wol farcho addanati wol qafido yat woloti Jesus dafra kultari nona akuni addia ikkio manchi kuni batteo manchi taaga machararamu kuriohu ilamiyo dargira mare egeniosi manne mare qala si cora manra sita budensa genio manni merero so se cafe manni merero here mare Jesus sita kulawote ifi ana kire kadate dikkiori chotiyade Jesus wolqa mishate logesha ayrarchot mannu theology ko addit roso masagudusen ha de konne fiate danda isnata bala dimachishemo halale dikkiyo ye karakara danda kan umikki giddo hesho giddo ikkyo ha umikki hesho giddo daggio sorro bero dimbancho takunati maganto gaffi bero morancho usramayo temo tamagano tennati bero togo assaremo busha assaremo mannu bushu yegenne ho tamaganto basse sorre yine cho nawote de disor kappo ko yaati dandanno man illete la ayno dafra bero nate afiyo man nakyo dafra ta ate shoda ana il tu sorro no afiyo man kyo dafra kala mannu hatto sorro kappo yaate danda akku gedem sanni akku manchi wi fultu shetanna marte manchamete yotalane lo manchama atil manchama loti wow e ba'yo atte manchamete annuyate atte manchamete ninkete tari maarati kunikku kunni albani manchamensa why edegente tamarati uhu aninke manna manchamete yemote dile lanke manchame ninke gobbari galta okkina mine manchame adotu daonna manchame gorre tawno okkidafra mini saada kite okkidafra ninke dile la mini saada gedete manchame wolewa greu gede meu gede golo afidiote galtawa afidiote hobe afidiote na lo manchame wow eba wote mati konna fuite la arada wote konne mancho fa kuni manchi fiesho giddo kituta sorro kulansa dadil saw choy amantana la nemo insata kuni manchi hulta gurte manchamen sadafra wotin sabaiti challale eltanansa moticha Jesus Christos awshite harin kitenne akachanka gurte hari ballo hatto asa mancho taminoha ursaha machararamo kere fusha mancho harinke kachanke agurte yituta la nemo yat
wala nota hatto farco la'nemo mamatin rewote ka en ha Yesusa lallabri ay oti ine motem Jesus Christos rehu Jesus Christos arbeta barra sutami udete do gutte laiki barra Maryam Magdalawitna laiki Maryami Yesusi reshiana bero arbeta barra waammate giddo wortadhu Yesusiana reshitiana waammadi umme madarraatena togota wa shugade akinchugade giddo worraate hakuyana shitto dunate insati wogan satina hadde yata hadduwote wajira de mayita mati non sawaja tate waammate ana worroni gongom mishi abbine worroni lowo woyaw kinchunona hakko kincho agongo mishanke kayte wajita hadde yadda duwote kinchu gongo miyo misinni waammano fanote Yesusano waammate giddo daffio akkuy geden sanni maati kakkuni yite loge shamala lite denna maati yosi lemina settete ontete na lede la'nemo gedekkiro sokkanchu dayno ya kun sokkanchi day Maryamira mayano Yesusa hafidinay hedinonta afomana kunni mentra Yesusa hafidinay hedinonta afomana konne dino ko iccio dino kaino yekulion Yesusi kayota akishutu geden sani wona dadilita hadduri hagirunni womitio tunsichinsa abaho soramio witlansa hindidonsa osoloho sorantio hagi ditanni afin safarsote womena galagalte higgoyat Marcosi tonale ki folisho mitete tonale de geshano la nemo konne ayati kakincho konne gongo mishanke witai ha deorita kinchu gongo mita fuga den sanni kullo insari no koyata wona matiosi sokkancho yiha Marcos kai mancho yanuna mancho no sokkancho no mancho no sontella na Martine Rodui yara kulle Petrosun agurtino onte Petrosun ano kulle inon sa Marcos ongela la nemo Wona Matteo sokkancho Yehuda Yesusa omo sikiki digatio Martine kulle Petrosrano kulle Galila ta'ana kichra de yitne kulle akui geden sanni dodai Marte mare punimenti dodai mare Petros ura Jesus riote kainota illensa affiota kulionsa kultioyate kunimenti mare Petros ura kulio illenke anfomo machanke machishinomo anganke amandomo yine kullanni farcho battetiyote yat ani le atenne afom Jesus ariote katno fano nota wamma reshu no kita le yafo kaino ye sokkancho kulio yite kultawde hatto farcho mesi giddo uminke heesho ana kyore kulle mote hatto farcho addenati wolqafidde karat dandine ille ya fomo macha machi shomo anga amadde amayine kan dena no ayamana ari fomo da framana dande fayata karat dande heesho agiddo kyorichokyoda na ko geden sam Yesusi dogote lame holelio
Sagalettanna addi asse leelliyoon sayat. Tonaamitti tamaareti no wano leelliyo. Geden saanni Toomaasi no wano leelliyo. Riyoote ka'no haa Yesuusi Maariyaami uno illensa affio. Ibaawoti anano doogaanono illensa affio. Geden saanni isi tamaare baala tonaamittun kuno illensa affio Yesuusi kayoodayat. Hakkuyi geden saanni insa urza didandino. Insa farco illeten ke anfomo maccanke maccishitiyo yitai coydata ikkitiyo daafira insa farco wolqa afidio farco tiyat hakkichi sa'ne la'ne motimati soorrantino soorrantio heeshsho soorrabbita yaa mayyaate maganu heeshsho ne giddo lubbo'ne soorrawote hatti soorrantio heeshsho ki'neti abbitaarichi wolu aanano abbitaati soorron shoolki fooliishsho hawaariyaatete looso la'neemmo wote mayyaanno shoolenna tonaasasete Phexrosinna Yohannisi xawisse coydhanna la'u wote masaafa egentiyookkire xiinxallo afidhiyookkire ikkitiyoota affu wote lowo geeshsha maala'litiyo yaate. Kunni albaanni Phexrosin affiyo kuni manni Phexrosin akkolla ilame lophiyo. Yohannisino egentiyo hawaariyaate baala egentiyo. Kunni albaanni Phexrosin waajjaancho. Ani Yesuusa egennoommoho isilo daroommo isilo detoommo dagoommo yee mannu albaanniiti Yesuusa kaadiyo. Xa Phexrosi xawise kulanna maccishtu xawise bero Yesuusa shitiyo manni albaanni uurre maganu qaale kawanna ka'agiki waajjiki kulanna maccishtu kulaari kayinni lowo geeshsha tamarro ki manchiwiinni fulawo qaali gedee hadikkiyo tamarro manchiwiinni fulawo qaali gedee hakun tamaariyokkiyo coyranna la'uwote lowo geeshsha maala'lite mayitu kuni di mullada ikkiyoorichoosina kuni manni Yesuusi ledo hariyo daafiraati togo ikkiyohu yite maala'litiyota la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni loosu lowo geya lophay haranna la'neemmo. Lowo geya lophay hariyo. Haaru gondoori beete ክርስቲያኔ likkete alee lophitiyo mittu barrinni sasu kumi cuu'amiyo saaminte shiima saaminta sa'u gedensaanni kiironsa onte kume ikkitiyo kuni manni tin soorro mulla daaggiyota dikkitiyo heeshshonsa giddo ikkiyoorichino yaate. Maganu eltonni heeshshonsa soorrantiyo daafira kuni manni sammi yaadi dandino sammi yinayote sammi yaadi dandino laakita kunni manchira daafira coydhinoonte nayote coyra dandino saakki fooliishsho aana mitticho beete ክርስቲያኔte xullora uurre huucciraaha hakko lowo geeshsha keeshshu mancho Phexrosinna Yohannisi Yesuusi su'mi huursitiyota la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni hakku huriu beete maqdese e'yo kubbanna magano galatanna la'wote isootiyo woleho yitai na Phexrosi urre isooti ninke ursinommo alawiyo ninso iso ursinohu ki'ne baro suttiniho Yesuusaati. Yesuus Naazreetenihu baro ki'ne suttinihu isooti iso konne mancho urse togo ikkaa gede assiyohu. Gatano isi callaati isinni callaati gatanohu wole gantannisi doogo zino yee seeke kuliwote kuni manni usuramaa gede assitiyo. Mitto hashsha uturu mine galeenna laakki barra gashtaari washike shiqqe xa'mantiyo kunni manchi su'ma woshshitinoonte diinummo neki'nera. Bero so suntummo taisi su'minni xagge assitine heedhino ki'ne agurre yine di kullummo ne yitiyo. Phexrosi mayyi
ninke dimannu yaanu tana maganu yaanu macciishine dimannaho ajajamme mona maganu ajajamme hatto yamayade cioè kulle inoncho magano avo be shidletina dinonni kitnet dikitnetina ita macciishine mona magan soenke yesusi yinketa macciishine moye Petrosi ጮኖ ታላነሞ ያት ወና ይገደ ቃለ ጫላክክን ጴጥሮስ ሄሾስ ግዶ ኢክቲዮ ሶሮ ጆራ ጀማሪው ያት ጣ ኩኒ ማን ሶራሚዮ ጮራ ሚቹ ጮራ ሀሹ ያኖ ጴጥሮስ ሄሾስ ሶራንቲዮታ ታጋ ሃንቁ በለቆ ዞቲናንሪ ያዕቆብና ዮሐንስ ሶራንቲዮ በለቆ ዞቲናይ ኮርካዲ ሃንቅታው ዳፍራ ታጋ ቶማሲ ኢየሱስ ክርስቶስ ሬወደ ካኖ ይነኩልቲ ወደ አማናጊው ቶማሲ ሁሉላሚሁ ኢየሱስ ካ ሁሉላሚሁ ጣ magano elto torramio tenneta gellen saffiota cioè ducchio segalte defao torrantio manar kun man ku asetare oggo ayudo talakot asetare oggo kunni manni ana leeltio heesho yaat ayudo talakoti Ethio wasitu tagge dikkitiyote yaate dandita hakku biide christianete tullura ore ucra manchi ucra loge sharke shoman baalo genyo taga no afiota kure manu karsam yote lekasi haranna no afioyade dikkiyote kadar dandi Ethio uno se kite gento taga wajanote agurre no agurtare takayani addiana dikkitiyo jawante addianati labballimma addianati word addianati battitio egenno afidio mannakitu ya ma fitayata da soro daggio kande dandinannikki soro heeshon sa giddo ikkitanni noona mayitayya maasate danditayya amantono ammana hoggono Petrosi quindi jammarte farcana da gurtio Jesus dafra baddeno di goyad kunira mati to sorrantio heeshon sa abitio de tinso insa giddura qullawa yani wajjancho baredaffi utra joraha manual banu rawate bareda taga Jesus degenno menwa ta isi dafra rianno kitneshitno ni haya Yesusa yani angasto gassa insana ጮራha associa hatto sorro masne kande dandina umu heeshwana mesi heeshwana ikkiorcho kullayote hatto farcho worqa fidde awlosi da frajo lemina leki folisho hawariatete losola nemote awlosi agripi albani urriota franyake urriota la nemo hakko urriote paulosi masafu kirkire na wala dandi di kaisio agripi alban agripra mayino umisi shwana kyore kule agripa ani taga agripa ya nugusa ya logia shakelu ni kuleo shakelu nugusa airsa gashancho airsa machishi emota machishi yugeden sani ani unda ya farisawicho higgete rosoro muho tenne dogo dare yesusi jala afracho dare shorra ke shomuho lowa bete kristiana chufantione angan
dargu darga harai mitego ba wala gobba harani bere kristiyane chufishishai yesus dafracho dar usirtai hatto afanike shomo lozo ya loza de damasco haranna dogote yesus lelio qale maccishomo arishoteni ale ikyotawi tawabalaomo qale maccishomo mayano qale paulos mara shortainotto ati yumuta an yesus iti at shortainotto qarwana kattoro atara bushana gurino mara washo erono kulio ati anera farciratto akkattora sunsicho nore tawabbatto ikkattora ana sokkamatto ikkattora attera washamo heradaamo kulino esho yana thorro kitio taga yesus kristosi riote kaino Ethio dafra shorra harahu ta yesus kristosi riote kayo ta isi umisi farjira hakki wala rosi se dandanno kya wana tmrtasi umi yesus riote kayo ille tafia thoro dagwa hakwe gadan sani agripi machisha hario yat ege ammaneo yana di machishine ammanalla hogona suni ikke akwe si ledo manni ledo amala mokkaye kuni manchi kerancho manchoti asinote jaddo dino asio da jaddo dino wala da kuni manchi wala igibanyeta me dafra ekina ka awati haragade ho ya gurren haragade ho yinotati la ne muyad kunnira gilleta hesho ma messi ana ekkore chora heshon ke ana ikkitiota sorro chora abitannoti lo sorro abitayad kande dan fai umu hesho ana ikkitio sorro jo nawate machi shanno kade defa wana yumo gede ani daga shorra rainomo takuna hesho sorrante umiyat ani daga tenne saharimu tawmi yana to go sorro ikkitio ye choiraute paulos umisi hesho giddo ikkore choirada fra aiti tenne kadate dandanno Yohannisi sokkala nemote umi Yohannisi mayanno ninke illenke la yoha anganke amaddeoha maccanke maccishitioha chorada gurremo ya chorada gurremo shote ka Yohannisi didu maccishomna ille yaffioso mittege ilalu ana Jesus sorra me albisi tabita la nemo Matthieu geltona la malat qale maccishitio Petros Yaaqob no Yohannis konneti batemu beeti ya udani yasi hagi dahu isi yano tamachish yano qale maccishitio beeto ya ye maganu misi chorana maccishitio maganu beeto kyota di mannu kuleona maganu misi kulannan jumachashi ta maccishitio maccishino mo akulate illenkela yo hakulate reote kanno ha Jesus illen sala yo di mannu kuleon sala duro maccishitiona rianna no illen sala yo reote ka yugden sala illen sala yo hakulata re ha Jesus egeda ane illa yo ille kidila yo yinena maye agure Paulos no isi ana umisi he shwana qale maccishomo reote kanno Jesus umisi hasabisino
Paulos maara shorratto yino ye kulawte de ne shokki ana toro dikido ya no ti ay kundra Messi heesho ana ikkiyore coyra wolqa fiddo yaade ninkeno manno albaanni yesuus affiyon kala coyne mote wolqa fiddo ninke farco minket taaga to go takay to go taaga tenne do garemo takay dogo ya sorrantio taaga bushawo tadanchakkomo taaga dimbancho tadidimbemo taaga tonaremo taaga sorraremo taaga gobbagalemo taaga bire maccararami gede uframeremo tamaganu trio e yine kullawate me farco umin keesho giddo ikkore farce nemote hatto farco wolqa fiddote yitawote techonke rosi akko e diataraju Pastor maganu batsemaassevohe baxantino yevaduba maganu heeshshonke aana asseyoricho heeshshonke aana daggeyo dayino badooshshe isinni yaate farci'nammoranna duuchaho gato ikkinammora maganu kaa'lonke maganu kaa'lammananteyote ninke millo kay ninke mite yaa kayinni hasiissawo maganu eltoye ninkeno mudhine techo ka'no maganu maassiro'ne mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalawa sayikki rosonke shinqeemmoha ikkiro seeing people through Jesus eyes woloota woyi manna yesuusi illey la'a yaanno birtichu afidhiyo akka geeshsha mootichu elto baalunku leyo ikkito magano galante techo xiinxallonke gumulleemmoha ikkiro ani leyo galanto annankenna mootichanke bayru baxillikki bayra maarukki assottunke ikkottunke richiwa baalaho galaxxineemmohe ati assottunke rixeeyo hadikkiyo gatisakki bayrate baxillikki bayraho kaa'looshshikki addiho ninke kay kuni gatiyo eni gunguma ikkikkinni maganu tenne asseyo eni farci'neemmore danchummakki kulleemmore woloota ate afate widira qolle massangeemmore kinammoha kaa'lin nankenna mootichanke gobbanke daganke ati la'i baalanka danchummakki ito hatatto rooci'neemmohe maassami yesuusi mootichinke su'mi amen daggawo lamalawa xaandammo giya mootichu elto baalunku leyo ikkito maassami
sichu